Öldüreceğim seni Yeniçeri bozuntusu. Yavaş gel Emir Ali! Yine hazır gibi yetiştin ağam. Sen o yılanın peşinden git. Bunu bana bırak. İlla boynumu vereceğim sana diyorsun ha? Alacağı vereceğe bakacağız. Yavaş yavaş alacağım canını Emir Ali. Tadını çıkara çıkara. Bırak beni! Bırak! Sen ne zaman pes edeceksin ha? Ben asla pes etmem! Ben de inatçıları sevmem! Ağam dediğin patrona gebermeden önce köpek gibi yalvardı. Yalan! Ağam kimseye yalvarmaz! Ayaklarımıza kapandı. Ayağa kalk bre gafil! Kılıçsız beni de mi öldüreceksin? Kılıçsız birini değil, imansız bir kafir öldüreceğim.